jɛ nɛnɛ Isaac Gɔɔk ɛmɛ. Cä woc, cä woc, cä woc, jɛn ba bi̱i̱dɛ ka̱m wut a leel. Jɛn mɛ kuɔl a woc jɛn ɛŋa? Thilɛ position wala tëë position kä ŋu wala tëë kɛ gua̱a̱th wala tëë kɛ ŋu wala tëë kɛ ŋu dha. La wä kɛ raan duëël ɛn. Bäth bi nyuur ji̱n duëël bi wä cä ŋa woc ciɛ jɛr kä cä riɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee dee ganun. Yɔɔni yɛ yɛn cuarɛ wi̱cdun bäk ruac ɛnan nɛ ti ŋa̱rä kɛn. Ŋa̱rä kɛn. Rɛɛ col ɛnan ni ɛ man ɣän ɛ ti la la̱t kɛ thi̱n cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn ɛmɛ yuɔr piny thi̱n. Yäŋ ni mi tɔɔt. Mi tɔɔt ɛn ɛ kɛn ɛmɛ yuɔr piny thi̱n. Ni $1. A la̱t ɛ yɛ. Wuri ɣal raa leel ŋa̱cɛ jɛ gua̱a̱thu. Mɛɛdɛ ni jɛ ciɛ jɛ ram mi dee bi̱i̱ mɛ naŋ bä raan leel. Ɛ yäŋ kuayɛ thop bä mi ci na nyuurɛ dee kɛ ɣöö a wä go̱rɛ ɣöö a puc in bi̱i̱ dee gua̱a̱l. Yes. Why not? Mi na nyuurɛ gɔaa dee. Mi tëë ram mi gɔaa dee ka̱mɛ. Kɛ ɣöö bi̱i̱ mɛ tuɔɔk jɛ thilɛ raan jɛn ca päl. Ɛ mi ca päl ca lo̱k thil ram lät thi̱n thil ram mi nhɔk jɛ dhaat. Wut ëë la tɛɛr rɛk rɛk wut ëë cɔal Sam Simon mɛ yɛn tut. Jɛn ëë la tɛɛr rɛk rɛk mi cɔal i̱ Bɛnɛpa. Mëë cä nɛ mɛ cak ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan tekɛ kɛ bi̱i̱ kɛl mi bumbum mi la te thi̱n. Bi̱i̱ ɛmɛ ɛ bi̱i̱ mi di̱i̱t ba dhil yi̱k la̱a̱t. Cä la̱a̱t mëë cä la̱a̱t cä la̱a̱t ɛ gɔaa. Ɛn täämɛ mɛ jɛ gɔaa wi̱i̱ ɛn a thi̱n ayuö i̱ bi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ kä mëë dan thilɛ ram thilɛ ram bi go̱o̱r jɛ dhaat. Ɛ jɛ kui̱c ɛmɔ nakä jɛ duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ tuɔɔk kä cɛ gɔaa ɛ ca lɛ nhɔk ɛ lam mi gɔaa. Lapɛ cua duŋ nɛɛni diaal. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Te pisa. Lapɛ cua duŋ nɛɛni diaal ciɛ duŋdä. Mëëdan jiacɛ ni jɛ nhial kɛ ɣöö jɛn bɛ wä gua̱a̱dɛ bɛ loc gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö jɛn ca päl ca yiäk. Ca yuɔr dɔɔr ca yiäk kɛ ram kɛɛr kɛ jɛ. Cual kɛ ni wun mi yɔal Riɛk Macar i̱ jɛ la kuäär nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Riɛk Macar dee la kuäär nuɔ̱ɔ̱r i̱di. Cäŋ ni mɔ guic kɔn ci luk kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ ŋa̱a̱ni la kua̱r nuɔ̱ɔ̱rikiɛn wä lapɛ siasin kɛ lap kɛn wä dëëcni lap kɛn wä ŋa̱a̱ni. Thilɛ jɛ ruac ɛmɔ. Kuäär nuɔ̱ɔ̱ri bɛ dhilɛ ram mi nuɔ̱ɔ̱r baaŋ. Cɛ bia general kä cɛ bia siasa kä cɛ bia vice president. Bɛ dhilɛ nuɔ̱ɔ̱r lɔrä baaŋ. Mi bi nuɔ̱ɔ̱ri kula lät ɔ. A jɛn ɛ dan ɛ kuay la go̱rɛ ɣöö bä bi̱i̱ ɛmɛ bä la̱a̱t. Mäni ɣöö ca gɔɔydɛ ŋa̱c ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ɣöö tëë mi jiäkä thi̱n ɛni, ɛŋu jiäkä thi̱n kä naŋ ɛni nyinkä. Ni ɛ ram ɛ kurɔɔdɛ lɛ yi̱l ɔ nɛ derɛ naŋ derɛ wä la̱t kɛ ŋu. Go̱o̱rɛ ram mi tekɛ luaŋ. Ɛ nyɛɛrɛ. Ɣän dee nhɔk ɛ puc duŋ cu na nyuur ɛ täämɛ. Dee nhɔk ɛ dee cuŋ ɛ bi̱i̱ ɛmɛ kɛ ɣöö ca ku nɛn ɛ täämɛ nhɔk jɛ ca ku nhɔk. Kɛ ɣöö mëë da̱ŋ lo̱k jɛ. Mal mi gɔaa tut puɔ̱ɔ̱r wɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö mëë da̱ŋ lo̱k jɛ ɣän te ɣä ku nhɔk ɣöö mɔ ca ku nhɔk ca ku ŋa̱c i̱ ɛ bi̱i̱. Gat dee ku cuŋ ala thuɔ̱k ɣöö ɣɔw jiäkä. Amäni ɣän dee rɔ ku wä cuŋ bä dhaat puɔ̱nydä pa̱ny. Dee rɔ ku wä cuŋ ɛ cuɔ̱ŋ pa̱ny in cuɔ̱ŋ. Mi dee rɔɔdä ku lɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɣän nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱kɛ na thi̱n kiɛ thilɛ na. Dee rɔ cuŋ. Gat mi go̱o̱r yɛn ɛ kua jɛ organize. Yɛn ɛ go̱o̱r bi̱i̱ tɔ kua jɛ organize ɛn duɔl in ti̱i̱t. Bä bi̱i̱ mɛ cä kuany piny ëë la̱a̱dä bä ku banɛ jɛ ku wä naŋ kɛ election. Ku ɛn mi tuɔɔk a thil election la jɛ wa nyɔk ɛ lät kɛ election. A jɛ ruac dee la̱r yɛ ɣöö Rɛɛ col cua ruacdɛ liŋ rɛɛ col thilɛ position da̱a̱dɛ ni ɛ känti diaal ɛ la̱t ti thilɛ position. Thilɛ ram a wec ŋuun duɔ̱ɔ̱r mɛ dee raar a wec jiɛcni duëël ɛ ɣɔnɔ. I̱ cä nɛmɛ woc ga̱rɛ a wec mi thil naath inu a wec mi thil ŋuɔ̱t a wec mi thil system. Ɛ? Jɛ maath ni kɔan du yɔ ci ku maath ci gɔaa bi lar i̱ ɣöö ɣän cäŋ a woc duëël. Kä yɔ ni a riɛm a ca dee yɔ woc duëël in ɣän. Duɔ̱n na wuɔc kɛn ani a riɛk ɛ tɛn dee gua̱a̱r ɛna. Duŋ la naath ɛ wuɔc kɛ kɛ jɛ wuɔc ɛmɔ. Kä ni ɛn dee rɔ yom ɛ gua̱a̱r. Gua̱a̱r riɛm a ca dee yuɔc China. Mi na wuɔc ɛ wuɔc ɛ daal ɛ liɛk kä rɛɛ col duëël. Duëël kä rɔaadɛ. Kä rɛɛ col jɛn ɛ ŋa dee raan wuɔc ɛ ŋa. Nuer community mi thil i̱ kɔm thi̱n, thil i̱ ŋu thi̱n, thil i̱ lɛ ŋu thi̱n. Deri ŋu kulɛ. luäŋ kɛ lätni thi̱n. Ɛ lar jɛ yɛ nɛmɛ ɣän ɛ tuɔɔk yɛ. Can bä thop nuɔ̱ɔ̱r. Go̱o̱rɛ wä in a nyuur. Cä la̱a̱t enough. Cä la̱a̱t enough kɛ run gɔw. Kä cɛ gɔaa ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal mäni jur ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri gulkɛ tekɛ bi̱i̱. Mal mi gɔaa lɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri gulkɛ tekɛ bi̱i̱ kɛ. Bä kam raan cäŋ wä naar wä naar wä nyuur. Mi go̱o̱rɛ jɛ bä rɔ cuŋ kä mi ciën ɛ go̱o̱r bä jɛ jiɔc naŋ ɛ jɛ wä dɔ̱ŋ ɛ dhämɛn ɛmɔ. Dɔ̱ŋ bä wä la̱t ni nyin kä dee kɔ̱kiɛni. Dɔ̱ŋ ciën ɛ ben ɛ nhɔk dhaat kɛ ɣöö jɛn guɛɛ jɛ bä jɛ bi̱i̱ mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ ɛ jɛn. Ya. Dee wä kä siasa, dee wä kä siasa gua̱a̱ te siasiyin thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ lakin ma kua̱c lɛ lɛl ɛn a go̱o̱r ni ɣöö bi̱i̱ mɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱r te kɔn kɛ system. Kɛ kui̱c ɛmɔ ruacda lar ɛ col ɛ jiök ni yɛ cuarɛ wi̱dun bä kɛ jɛ. Ala nɛmɛ system mɛ cakɛ ɣɛn. Ɛ ɣöö ba tekɛ mi cual ɛ ɣöö ba tekɛ ɛ mat. Mi ba la̱a̱t i̱ cual i̱ mat nuɔ̱ɔ̱ri a ɣän ɛn kucɛ create. Ɛn jɛ ɛn ɔ. Ba la̱a̱t inɔnɔ amäni ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nyuur mi wäkɛ wä nyuur. Bakɛ jiɔ nɛmɛ mɛɛdan la̱a̱t ni jɛ kɛ ɣöö ɛ duundun. A täämɛ mi cia nyuur yɛn diaal, cia nyuur yɛn diaal ɛ täämɛ. Aiwa, banɛ raan ku kuany kɛ election. Mi go̱o̱rɛ jɛ bä rɔ cu cuŋ kä mi ciën a go̱o̱r bä cu wä ciën a go̱o̱r ram mi cuŋ rɔɔd rɔ cuŋ. And then bi nɛy ti cuŋ rɔɔdiɛn rɔ cu cuŋ. Ba yo kamɛ. Kä ti̱ti̱ cakɛ ɣän kɛ mat ni ti̱ti̱. Mi dee kɛ ka̱m raan ni kɛ ka̱m raan kɛ ganun. Kɛ ɣöö kɛ ti̱ti̱ cakɛ ɣän kɛ diaal. Ɛn i̱ pɔndɛ kɛɛliw. Ɛ very hard i̱ biɛ joc. Pɔndɛ ca jɛ luaŋ kɛ juc. Acan ki̱dɛ, a la ruac la rɛɛ col a cuarɛ wi̱dun bäkɛ jɛ kɔn a kɛ te nɛy kɛ problem da mi la nɛy. Te nɛy kɛ duŋ IO mi lat kɛn i̱ kɛn i̱ ni ŋu lar jɛ IO i̱ tëë nɛmɔ. Kɛn nɛy kɔn kɛ ji̱ IO. La lel mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn a kuany la kuäär IO. A kɛn a kuany. Kuäär nuɔ̱ɔ̱rä IO a kɛn a kuany. Ɣän ci ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱rä IO, ɣän kuäär nuɔ̱ɔ̱r community baaŋ, nuɔ̱ɔ̱r baaŋ, baaŋ ɛnɔ ɣän kuäär. Mi go̱o̱r kɛ raan leel bɛ wä lɛp ci rɛ kɛ ta̱a̱ ɛ tɛk gal lɔɔk kä Khartoum a kɛn a kuany. Mëë dan i̱ kɛn ɛ kɔn ɣɔn bä ɣän i̱ kɛn nyɛ bo̱o̱th cuur kɔn kuany ni bä kɛn i̱ ken ɛ bɛ lɛt ciɛ jɛ. Kɛn ɛ ti kɛ ji̱ IO. Kɔn ɛ ji̱ IO te nɛy kɛ problem. Liŋ yɛn ɛ ni gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣän kɔn ɛ kɛ te nɛy kɛ muckilɛ. Kɛ ɣöö kɛn i̱ dueerkiɛn i̱ la latdä ci kɛn ɛ go̱o̱r i̱ lat kɛ kɛ. Kä ɣän ɛ ɣän ci ɣän raan IO ɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Mi tëëkɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱ri a fɛɛk mi thuuk nuɔ̱ɔ̱ri ba dhil yiëk lar ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri thukɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn. Cä gɔaa. Ala gua̱a̱ mɛ cɔal i̱ gua̱a̱ ma nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Cäŋ kɛl bä thop a lɔr bä ka̱m raan kuäär mi gua̱a̱ mi ca rialikä mi cuɔm mi ŋa̱c ɛ bɛ wä luäŋ bä cien bi ka̱m ni jɛ raan baaŋ. Cien rɛɛ col raan cäŋ ca ka̱m dee ŋuɔ luäŋ thi̱n. Kä raan leel bä cäŋ ca ka̱m dee ŋuɔ luäŋ thi̱n. Raan leel a gua̱a̱th thu dhaatu. Merɛ jɛ yɔ̱ɔ̱r kä thiecɛ jɛ mi jɛn ka̱a̱cɛ jɛ. Ni dhɔrä cɛ mi thi̱n. Dhɔrä dhaatu cɛ mi thi̱n, cɛ pi ma thi̱n a gua̱a̱th thu. I̱ ci kɛn a kulɛ wä lɛl thi̱n i̱ ɣöö ba i̱ bi nɛy wä ro̱ŋ wän a gua̱a̱th thu. Nɛmɛ thilɛ luɔt. Kä raan leel wä yäŋ lɛl in i̱ bi̱i̱ cɛ dee naŋ bä kɛ wä gat däman Riɛk Macar. Ci Riɛk Macar dee tekɛ bi̱i̱ kucä mɛ kä dee raan leel kɛ bi̱i̱ kucä mɛ cɛ rɔ dee luɔt. Bi̱i̱ wä a mi cɛ jiɛn a dee lɛ ka̱m lɔw bä. Dee ka̱m lɔw, dee ka̱m lɔw. Lɔw nuɔ̱ɔ̱r dee ka̱m kɛ ko̱mɛ da̱a̱n tëëk kä Fangak. Ɛ täämɛ mëë ca bɛ yuɔr piny ji̱ Fangak cɛ thil luɔt. Mëë cä ben jiɛc täämɛ mi lɛl ɛ wä thop jɛ dɔ̱ŋ dee ka̱m ni jɛ lɔw. Ca dee ka̱m, ca dee ka̱m ji̱ Bentiu. Kɛ ji̱ Bentiu bi Riɛk Macar cɛ jɛ puɔ̱nydiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kuäär Taban i̱ kaakɛ ŋot ɛ bä bi nuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t ci kɛn ɛ dee jek. Mi lat kɔn thuɔ̱k, lat kɔn thuɔ̱k kɛ kɔn ji̱ wec bi nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ di̱i̱t ci kɛn ɛ dee jek. Ja ɣöö ni kɛ jɔak kɛ kɔn ɣöö ni kä Lɔw. Kumɛ dan tëë kä Fangak mi cɛ wä kä Lɔw. Mi ni tɔɔt ti mi ca kɛ kuënä ɛ ɣöö mëë ciɛ ku rialikä cɛ ku gɔaa dee ka̱m Lɔw. Lɔw nuɔ̱ɔ̱r dee ka̱m kɛ. Jiɛɛnɛ kä Lɔw derɛ ku lɛ wä kä Bentiu. Kä cɛ dee wä wä kä Dɔk. Derɛ wä wä kä ji̱ thok duël kɔ̱kiɛni. Ɛn jɛ ɛn a wä. Yɛn cuarɛ wi̱dun bä kɛ nyɛ Rɛɛt Col. Rɛɛt Col cia yo̱o̱ ŋa̱cni kä ti latdɛ. Ni kä duŋ määnɛ naanɛ wëë thɔpuɔn ni lia̱a̱ ciek. Cia yo̱o̱ ŋa̱c ɣöö Ramadan ciɛ ram mi dee wä lat ni nyin wäär. Ala Rɛɛt Col cia yo̱o̱ ŋa̱cni kä mi naanɛ latdɛ walɛ pan ɛn ɣöö ciɛ wut mi dee lɛ wä lat ni nyin wäärä. Mi ci gua̱cni jɛn kɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ la riɛk ɛ mɛ mɛ te kɔn thi̱n riɛk ɛ bumbum ɛmɛ mi ci wä Rɛɛt Col wä lat ni ɛn te kɔn thi̱n. Ɛ wut mi dee lɛ wä lat ni ɣöö tëë bi ɣa̱c dhɛ gɔɔk mi latdɛ. Kä wëë lat ni mi naan ɛ dee nuɔ̱ɔ̱rä näk. Kɛ nɛy ti dee wä lat ni duŋ diee nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ can kidɛ liɔk ɛ yɛ di. Mi la Rɛɛt Col ɛ cuarɛ ku cakɛ riet ɛ thi̱n. A lat ɛ yɛn ni ɛn walɛ raan ɛ jɛ mal ɛ ŋa̱ckɛ Kuoth mi cɛ wä, mi ci wä kääc i̱ ka̱a̱cni Kuoth la nyuuth ɛ ji̱ naath. Ɣän mëë dan tëë mi cä lar mëë thaar cä Kuoth thiec Kuoth nyuuth nɛ ji̱n nɛn thil luɔr ɛn wä diaal mi ka no̱ŋ nɛy kä rɔadɛ la ya ben a lat ni kä rɔadɛ cä lat ruac ɛmɔ mëë thaar. Yɛn ɛ la a guic. Mal mi gɔaa. Can ki̱dɛ cä lat yɛ jɔc. Ɛn ɣöö Rɛɛt Col ɛn mi latdɛ cu wi̱du läthin. From today yɛn män bia ku nɛn ɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ gua̱n macakɛl ni jɛn. Ni ɣöö wëë lar ɣöö nɛnɛ i̱ nyamɛ i̱ ci nɛy nɛk kɔn ŋa̱a̱n i̱ cɛ nɛk tɔ. I̱ ci nɛy nɛk kɔn wuni ɛ ji̱n mëë ken ku li̱w ni kɛ duŋ ciek du ji̱ Rɛɛt di wä li̱w kɛ duŋ nyan nhiam ko̱o̱r. Ciɛ ji̱ Rɛɛt Col puɔ̱nydu kin ku li̱w ni kɛ duŋ ciek du mëë ca wä dieen ni gaat da̱a̱r rɛw a wut yɔal tɔ̱ɔ̱r mac kin li̱w kɛ jɛ di wä li̱w kɛ duŋ nyan thɛr. Kenɛ nyuɔth ɛ wä ciɛ ji̱ wut ɛ te. Kuɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kɛn ɛ wa̱a̱ ŋäc lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r wa̱a̱ ŋäc cɛ kuɔ exactly kä mi go̱o̱rkɛ. Ni ji̱ di ruac kɛ puɔ̱nydä. Ji̱ ram mi dee ruac kɛ puɔ̱nydä ŋuɔ̱n ɔ di wä ruac kɛ puɔ̱ny raadɔ diɛn ciɛ ji̱ wun mi dee ruac kɛ puɔ̱nydä. Ni di la lat di gua̱c kɛ kärɔɔdu gua̱c ji̱ kärɔ kärɔadu dhaadu. Mi ci wä ruac ji̱ gua̱c ji̱ kärɔ kärɔ. Ala bi nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cual i̱ matɛ. Chief of ma nuɔ̱ɔ̱rä nɛ mɛ. Bi ɛ thop ɣän kɛ teedɛ nɛ. Ɛ ɣän bi ɛ ka̱m raan ɔ. Ciɛ bi naŋ raan. Ko ciɛ bi wä luäŋ ɛ läni. Ko mi kua create ni jɛ raan. Ɛ mi kua la̱t ni jɛ raan kɛ tet. Cärɛ mi kua South Sudan ni kam ni jɛ raan kɛ tet ɛ naath. Ɛ jɛn cärɛ kɛ nɛmɛ yɔal i̱ mat ni wä. Bä thop, bä thop ɛn tam bä kam ram mi com. Wut mi com mi wut lɔɔk ɔ bä ciɛ wut, ciɛ wut ro̱o̱l go̱l ɔ bä. Cäŋ ɛ wa ɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn cä lɔ̱ɔ̱ŋ bä kam Lɔw, Lɔw nuɔ̱ɔ̱r kɛn bi ɛ naŋ kɛn ji̱kɛ. Ji̱ Pan Gak wä ji̱ kɛn dee jek. Kɛ ɣöö ji̱ Pan Gak bi yimɛ tëëkɛ kɛ kɛ years and years. Tëëkɛ kɛ years and years in ji̱ Pan Gak. Thilɛ kɛ ɣɔn, thilɛ kɛ ŋa̱t in tɛmɛ, thilɛ kɛ bi in tɛmɛ. Mi cɛ ku rialikä jɛ gɔaa kɛ ɣöö raan ji̱ keny kuɔy do̱rɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ duŋ Lɔɔkä. Ji̱ Bentiu tekɛ run 25 kä nyin nuɔ̱ɔ̱rä kä Riɛk Macar. Thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn mi dee kɛnɛ naŋ ɛ tɛmɛ mi di̱i̱t mi ci rɔ a jual duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ dee naŋ. Okay. Ji̱ Rɛɛt mi dɔ̱diɛn raan lel ɛ gat dämaar Riɛk Macar cɛ bi yemɛ dee naŋ bä dee wä ciɛ mëë lät gat lɔɔth ɛ kä Khartoum. Ŋäc yɛn gat lɔɔth mëë ɛ la̱t kä Khartoum tëë lät kä Khartoum ɛn i̱. Ɣän lar ni yɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ wi̱cdun bäkɛ yɛ. Rɛɛt bia ku ŋa̱cni ɛn täämɛ ɛn ɣöö ɣän mi latdɛ kɛ ɣän lat kɛn duŋ IO i̱ ŋun lo̱k IO jɛn ɛ guiy yɛn ɛ bi kɛ rɔ wa̱a̱ jiɛɛk gua̱a̱mɔ. Kuäär nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱k kä kuany IO. Nuɔ̱ɔ̱ri ri ŋuan ɛ ti̱i̱ kɛ ji̱ IO kɛn diɛ. Acan kiɛ ɣän bä la̱r yɛ. Rɛɛt col cia ku ŋa̱cni ɛn täämɛ. Pa̱a̱lä mi la latdɛ kɛ puɔ̱nydä pua̱nykun yɛn män nuɔ̱ɔ̱ri dhaat cia ku ŋa̱cni min i̱ ɣöö jɛn i̱ ciɛ wut mi dee na luäk cia ŋa̱c. A ciɛ mi dee lɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö pua̱nykun cia ŋa̱c ɣöö ciɛ wut mi dee wec mɛ luäk. Min da̱a̱n a la̱t a yɛ. La̱t a ni yɛ ɣöö nɛnɛ ruac rɛɛt col cuarɛ wi̱dun bä kɛ jɛ. Cäŋ ci raan a cäŋ ci ɛ liŋ bä la̱t a jɛ lam ni ja̱ bääli. Lam ni ja̱ bääli jɛ ruac ni lar yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kua̱n diaal ri yɛn thi̱n. Cäŋ ci a liŋ ruac rɛɛt thilɛ position mi derɛ raan woc kɛ jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Thilɛ gua̱a̱th kä Nuer community. Kɛnɛ mɛrɛ kuäär Nuer community that. Can kirɛ jiök ni yɛ jɛn a ram mi gua̱n macakɛli mi te duëël i̱ kiɛ kɛ duŋ IO mi gaak nɛy kɔn kɛ. IO ɛ movement ɛ kumɛ. Ɛ party ciɛ nuɔ̱ɔ̱r ca la̱r yɛ jɔc. La nuɔ̱ɔ̱r mi thil ram thiec jɛ kɛ jɛ ba la̱r yɛ wec gua̱a̱r. Ni cuali ci bä man nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Bɛ te thi̱n amäni gua̱a̱ ca päl kɛ jɛ. Bɛ te thi̱n amäni gua̱a̱ ca päl kɛ jɛ. Yɛn ji̱ IO tɔ̱ te te rɛɛ col thi̱n tɔ̱. Community IO kuanyɛ raan leel mi go̱o̱r yɛn kui̱ny dɛ kuanyɛ jɛ. Nuer community ci IO. Nuer community a gul kɛnɛ IO. Tekɛ dääk. Tekɛ dääk mi di̱i̱t Nuer community a gul. Ba lar yɛn i̱ jɔc. Ruacdä ni mɛ cia liŋ bɛ ŋɔaŋ bia liŋ. Lo̱k yɛn li̱eŋdɛ bɛ ŋɔaŋ bia liŋ. Acan kiɛ rɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Lar ni yɛ ɣöö kac mi la raanɛ la gɔanɛ ba na ba lar ɣöö cuarɛ wi̱dun bä kɛ jɛ. Duŋ rɛɛ col cuarɛ wi̱dun bä kɛ jɛ. A ram mi la ni baŋ duëël. Mi thilɛ gua̱a̱th mi dee la tɔ̱ thilɛ yɛ. Ciɛ mɔm bɛ dhaat kɛn man wä rɛ mɔ. Ciɛ mɔm bɛ dhaat. Can ki rɛ ɛn jiök ni yɛ cuarɛ wi̱dun bä kɛ jɛ raa lel wä yɛrɛ wä nɛnɛ wä nɛnɛ i̱ tëëk mi lätdɛ dɔ̱ŋ kɛ kuäär IO diɛn. Kɛ kɛn jiök IO tëë ni tekɛ kɛ nyinkiɛn lät kɛn kɛ ɛ jɛn bä la̱r yɛ. Mi tekɛ Nuer community IO mi tekɛ ɛn bi kɛn a wä lat wi̱ni ciö jɛn mɛmɛ mɛ te Nuɔri ti kɔŋ thinɛ. A can kidɛ kɛn bä kä derɛ Nuɔr kulɛ kä lo̱k kɛn nɛy ni te kä kumɛ. Lo̱k kɛn nɛy ni te kä kumɛ. Kɛn lo̱k kɛn nɛy ni te kä kumɛ, nɛy ni te kä kumɛ lo̱k kɛn kɛ cɔɔl kɛn kɛ ni Nuɔr wee ni kueth kɛn kɛ dee kɛ kulɛ ruac. Can kidɛ a lo gɔaa nya bä ni ya ɛn rɛɛ col. Cia ku ŋa̱cni ɛ walɛ. Min cia video de liŋ ram mi te lɔcdɛ kɛ diw ni wän kɛ rɛɛt. A ku ŋa̱cni guɔ ɛn wä wur ɛnaan. Ruacɛ baaŋ duëël. Cäŋ ni ɛn Nebraska ɛnaan ɛn a ti diaal wala ti ca wee thi̱n a la̱r yɛ America mɔ. Ti la̱t kɛ thi̱n ɛ wäär kɛn cäŋ dɛɛr ŋa̱cɛ kɛ Nebraska mɔ mɛ te nɛy diaal thi̱n ɛ ca wee thi̱n cäŋ tëë mi la̱t kɛ thi̱n ca wee thi̱n. Mi yɛn kä jɛ thiec ji̱ America. Thiec ji̱ America, community America thiec jɛ. Ɛn ɣöö rɛɛ col ɛmɛ ti la la̱t kɛ kä Nebraska dee nuɔ̱ɔ̱r diaal ti la bee thi̱n. Mi dee jiök cɛ mɛ ben thi̱n ca bee thi̱n. Jɛn kɔn ɛn jɛ kɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛɛl cuarɛ wi̱dun bäk. Kɛ kɔn ɛn yɔal i̱ ciem bi cok kɛɛl. Mi latdɛ jɛ lat ni duŋ nuɔ̱ɔ̱ri tëë duun ɛ mi latdɛ go̱lä. Cɛ yɛn ɛ ti cuarɛ wi̱dun bäk ɛ jɛ kɔn ɛ cɔal i̱ ci dhɔaar kɛɛl cɔal i̱ ciem bi cok. Bi̱i̱ na nɛ kɛ puɔ̱t kaaŋ ɛ bi̱i̱ da kɔn ɛ jɛ kɛɛl. Mi ken yɛn ɛ ŋa̱c. Yɛn ɛ rɛ kɔkiɛn i̱ di kui̱c ni tuɔɔk. Exactly. Bi̱i̱ puɔ̱t kaaŋ ɛ daan in te dueer rɛy thiec yɛn ɛ gua̱a̱m ɛ bi̱i̱ da kɔn ɛ jɛ kɛɛl. Mi cä duɔ̱ɔ̱r naŋ cä duɔ̱ɔ̱r dee naŋ. Mi cä bi̱i̱ naŋ cä bi̱i̱ dee naŋ. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ram mi kui̱ luɔtdɛ. Mi ka̱m kɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r, ka̱m kɛ nɛy duɔ̱ɔ̱r kɛɛl kɔnɛ jɛ. Acan ki̱n a jiök ɛ yɛ mi latdɛ mi dɔ̱diɛn. Ciɛ lɛ duŋ kä mi latdɛ, mi latdɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱r mi latdɛ tëë duŋdɛ mi latdɛ gɔlɛ. Ikɛ ɣöö ikɛ larɛ ay ɣöö ay ɣöö. Ɛ na rɔ ci näk rɛy lɔɔkä yɛ lɔɔk cuarɛ näk. Yɛn cär yɛn ɛnɛ ikɛn ilo̱k kɛnɛ. Ala bi̱i̱ mɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ duŋ ay ɣöö. Ca lar yɛn i̱ gɔaa mi wi̱i̱ ɛ ben ɛ ga̱a̱th ga̱a̱th kɛ ay ɣöö nɛmɛ ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ movement mi go̱o̱r thi̱n. Thilɛ movement mi dee tetdɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱rä do̱r. Thilɛ movement mi liɛŋɛ kɛkdɛ thi̱n. Kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kɛɛl. Tekɛ ni kä kumɛ walɛ tekɛ ni kɛ kɛɛl kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ diaal. A jɛ rɛ kuac lɛ jiö cuarɛ näk rɛy lɔɔkä cuarɛ näk gua̱nh diaal cuarɛ näk bi kathara ben dhɔra. Cɛn ɛ gak naakɛ kä jɛ i̱ jiö na cuarɛ näk ɔ. Kɛ ɣöö banɛ te kathara kɛ ɣöö nɛy bi li̱w cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee yɛn kuäär go̱r i̱ kɛ ɣöö biɛn yɛn a wä thuk i̱ biök yɛn nuɔ̱ɔ̱ri nak rɔ. Ɛ jɛn dee yɛn ɛ go̱r kuäär. Cia kathara ɛ nuɔ̱ɔ̱ri bä cia kɛɛr kɛ jɛ dee ri kɛɛr kɛ riŋ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ kula na dee kɛ system ran ni di. Mëë dɔ̱diɛn ɛ lo̱k ɛ wut yɔal i̱ Makal. Ɛ ɣöö cä Makal cä in dee ɣöö i̱ Makal. I̱ nɛnɛ Makal gɔak i̱ bɛ la wa i̱ jɛn i̱ bi ben i̱ jɛn. I̱ ŋut di̱t i̱ Makal in dee ɣöö. Makal cä in dee ɣöö bi pa̱a̱n i̱ jɛn. Makal ŋiɛc ŋiɛc bi pa̱a̱n i̱ jɛn. Ɛn i̱ lɛ ciɛ rɔ ba cuŋ bi pa̱a̱n i̱ Makal. Lo̱k, ami lo̱k kɛ kiɛ nhɔkɛ bɛ pa̱a̱n i̱ Makal. Mark my word from now. Mark my word. Makal ɛ jɛn pa̱a̱th ɔ. Mi wee tekɛ rɔ pa̱a̱th ka̱n election cuŋ ɛn. Ɛ tämɛ election nyuun yɛn ɛ tämɛ. Nyuun yɛn ɛ tämɛ kɛ ciaŋ ŋa̱c nɛnɛ. I̱ dee yɛn elect bi nuɔ̱ɔ̱ri jakä duŋ ay ɣöö kä America. A cialɛ nyuun ɛ tämɛ wä yɛn ɛ mi ti yɛn ɛ jɔk ga̱a̱c cɔk cɔk. Ɛ jɛn ɛ däk Nuɔ̱ɔ̱r community kä America. Ga̱a̱c cɔk cɔk. Ɛ jɛn gat kɛl mi däk Nuɔ̱ɔ̱r community mi yär Nuɔ̱ɔ̱ri kä America. Mi kui̱ lat thilɛ lat mi ŋäc. Cäŋɛ ni mi tɔt, cäŋɛ lat mi tɔt mi kui̱. Thilɛ mi ŋäc. Tëë community mi dee wä jakä movement. Community dee wä jakä movement. Kui̱ yɛn ŋuɔ̱t kui̱ yɛn kɛ violate. Kui̱ yɛn kɛ violate. Ni ɛ ga̱a̱c cɔk cɔk cɛ constitution Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ violate ni kä ti nyin ŋuan. Cɛ ŋuan ci Nuɔ̱ɔ̱ri jiɛ kä America kɛ kui̱ ga̱a̱c cɔk cɔk. Ŋot yɛn nɛnɛ bia wä nööni raan ay ɣöö, raan ay ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r community ɛ duŋ ay ɣöö. Yɛn jiɔ America arjukum min arju al kas. Ram ŋuc yɛn thok rɛ liŋ ay ɣöö i̱ kɛ ɣöö bɛ bi̱i̱ naŋ kɛ ay ɣöö rɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Juɔcɛ jɛ, juɔcɛ jɛ kɛ bööt, juɔcɛ kɛ bööt. Ay ɣöö ɛ movement mɔ ci kɛn lät la movement kɛ jɛ mɔ i̱ bi kɛ rɔ̱diɛn mɛn ɛ dal ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri nɛnɛ kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Bi kɛn bɛɛr jɛ. Ma kui̱ kɛ lat movement ɛ kɛ jɛ mɔ a ci kɛn lat movement wä lat la movement bi kɛn ku la bɛɛr ɛ dal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r, i̱ Nuɔ̱ɔ̱r, i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ movement ni te dee lat i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Movement ni dee wee ruac. Ɛ movement ni lat la community dee wee ruac. Ɛla rɛɛ col. Thilɛ luaŋ, thilɛ luaŋ yɛn mi ni̱n. Cua mi ciɛ ku cak liɛŋ lam ni a bääli ni jɛ. Ruacɛ naan mi ca wä latdɛ jɛ lam ni a bääli ni jɛ. Ciɛ bi ay ɣöö bi mɛ ca lar yɛ jɔc rɛɛ col yɛn ɛ nɛɛku. Yɛn jiɔ ay ɣöö liɛŋ a jɛ nɛmɛ bi Nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ciɛ bi ay ɣöö mɛ tekɛ. Wiaa go̱o̱rɛ nyin a ɣöö duun tekɛ wänɛ. Can kidɛ ɛ jɛn message raan go̱o̱rɛ bä ka̱m yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö rɛɛ col thilɛ luaŋ. Thilɛ luaŋ. Thilɛ luaŋ. Thilɛ lua̱ŋ mi derɛ la riet ɛmɔ, thilɛ lua̱ŋ yäŋɛ mi tɔt. Yäŋɛ ni mi tɔt rɛnɛ, thilɛ lua̱ŋ. Thilɛ position, kɛ ɣöö ti̱ti̱ la lat kɛ position, ɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi dee riet mi cieen ɔmɔ riet ram mi te position. A jɛn a gua̱c rɛ jiök ni ɣän a wuɔc kɛ rɔ kä dee bi Riɛk Macar yök ka̱n di. A mi a kɛ wä kɛn kɛ nɛ Riɛk Macar a mi wä kɛn wä lɛl na bä cu naŋ ni a gua̱a̱r Riɛk Macar zaadu mu. A la ɣöö ɛn kua̱l a la ni ɣöö tɛmɛ i̱ gua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱rä mi ku kɛn wä lɛl na bä ku a bä ku la ri ɣöö cä kuäär Riɛk Macar naŋ zaadu mi wä kɛn wä la ri la wuɔc kɛ ŋɔaani kɛ ilɛ ŋɔaani a naŋ kɛ naŋ mɔ. A bä ku naŋ ni gua̱a̱r Riɛk Macar a bä ku lät a la gua̱a̱r Riɛk Macar. Bä la riɛk Riɛk Macar woc bä gɔ̱r nɛnɛ bä lɛl ala document mi di̱i̱t mi bä la̱th ni kɛ media. Kɛn vice president, first vice president bä naŋ South Sudan. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa cuarɛ wä go̱r. Mi wä lar nɛnɛ mi wä yɛn wä lɛl ala dɔmɔ ba first vice president bia nɛn thi̱n, bia nɛn thi̱n. Ca kuany thi̱n mi ka̱a̱c jɛ. Ri ciötdä. Mi lɛ na wuɔc kɛ nɔ, mi lɛ a wuɔc kɛ na ɛnɔ nɛ nyuuri ji̱n dueelu i̱ bi cu wä yiëë cäŋ a wuɔc. Bä Riɛk Macar cu wuɔc ni ɛn dueelä nɛ. Mi ɛ puɔthɛ, mi ɛ puɔthɛ la ram ɛ wä jiɛ dueelɛ. Cäŋ ɛ raan ɛ kuany kɛ ɣä cia te thi̱n yɛn diaal. Raan leel ɔmɔ yɛ te thi̱n. Kuɔn ɛ raan leel ɔmɔ yɛ te thi̱n cɛ te kueny ni. Cɛ te thi̱n nɛ raan leel wiaa thiec ɛ ya̱t ɛ. Video ni ka thi̱n jɔk a tɔ̱ɔ̱n wal ka thi̱n video ni dee kɛ kam nhial te. Can ki̱dɛ mi la̱rä yɛ. Puɔthɛ cɛ gɔaa. A jɛn a jɛr kɛ nyin kɔn, a jɛn a jiäk kɛ nyin kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r, a jɛn a pen kɔn wä nhiam a puɔthɛ. Puɔthɛ a jɛn a pen nyin kɔn wä nhiam, a jɛn a fail kɛ Riɛk Macar a puɔthɛ that. Kɔn ɛ lɛ rɛ puɔthɛ evident diamond la kɛn a fail. A jɛn a fail kɛ Riɛk Macar a puɔthɛ mɛ gui yɛn ruac ram a ni duëël. Kac raan kac ni duëël. A jɛn a fail kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. A thilɛ mi cu kɔn a achieve a mäni Riɛk Macar a thiec. Nɛy ti system dee kɛ win system jɛn la win kɛ na. Nɛy ti la lo̱k kɛ system, nɛy ti lo̱k kɛ rule, nɛy ti lo̱k kɛ ganun dee kɛ win. Nɔmɔ lar yɛ. Cuarɛ wi̱dun bä kɛn ɔmɔ. Mi tekɛ kɛ raan yɛn mi kuany kɛn ɛ la ɣöö ay ɣöö kɛn ɛ kuany. Ka̱n ɛ pen kɛ kɛ kɛn kɛ ji̱ movement ay ɣöö lɛ kɛn ɛ wä ɛ ay ɣöö mɛ nuɔ̱ɔ̱r. A kɛ rɔ̱diɛn ku kuny kuäär nuɔ̱ɔ̱r ay ɣöö kɛn ɛ kuany. Ɛn ta̱a̱ kɛ na ri jiök ɛn dɔɔr ɛmɔ. La nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ nɛɛkɛ. Thilɛ muc kɛlɛ. Can ki̱t ɛ jiök ni yɛ rɛɛ col. Cualɛ ruacdɛ, cualɛ nyɔk riet. A bä cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ. Lanɛ yɛ cäŋ cia liŋ a ruacɛ. Kä moc yɛ raan lel wä liŋ, raan lel ni wi̱i̱ kɛɛl gɔaa, raan lel ŋa̱c ɛ gɔaa, ŋa̱c ɛ gɔaa. Ciɛ wut wä dee bi̱i̱ mɛ luäŋ. Ala bi̱i̱ yɛn yɛ kamɛ dee, cɛ dee wä luäŋ. A lat yɛ. Cɛ dee wä luäŋ ɛ gua̱a̱th thuk. Gua̱a̱th thuk ni raan lel. Yɛn ɛ dee gua̱a̱mɛ. Cäŋ tëë kamɛ dee mɛ ya kamɛ irun cɛ dee luäŋ. Ɛ jiök ɛ waay, ɛ jiök ɛ waay, kiɛ ɛ jiök ɛ thiecɛ. Cäŋ cɛ ku kam jɛ tɛ cɛ dee wä luäŋ run, tɛ mi dee luäŋ thi̱n. A gua̱a̱thu pa̱ny, ni gua̱a̱thu, ni dhɔrɛ cɛ mi thi̱n. Kɛ ciɛ jɛ ram mi dee bi̱i̱ ma luäŋ. Cɛ dee ma luäŋ, a yäŋ luäŋ nɛ diaal ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ dee ma luäŋ. Lat ni jɛ yɛn wee. Mi wee dee ram mi liŋ ruacdä nɛ mi ŋäc raan leel. Bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi latdä. Bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa mi latdä. Kä ken nɛn wä kɛ jiɛt. Mi wa̱cɛ wä guic ɛ serious bä bɛ ɣä cop. Ɛ bɛ ɣä cop ɛ gua̱a̱thu. Mi wee ɣä cop ɛn gua̱a̱thu, wee ɣä cop, wee ɣä cop. A bɛ wä nɛnɛ puc ɛ nɛnɛ ca nɛ kuɔth kɔn ɛ jɛ ɛn gua̱a̱thu. Bä tin kɔn ɛ jɛ dee luäŋ bi̱i̱ bä kɛ lat. Kɛ wä jɛn ɛ gua̱a̱thu pa̱ny. Ciɛn ɛ dee mɛ la̱r mi jiääk. Mi go̱o̱rɛ bi̱i̱ derɛ bi̱i̱ go̱o̱r mi dee bi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä mi go̱o̱rɛ thilɛ riɛm wä te thi̱n. Lakin mi lɛl kɛnɛ kɛ la̱t ɛmɔ. I̱ wëë ruac rɛɛt cu liŋ rɛɛt ila a kueth. Ɛn mi wëë wä lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Bä mi daanɛ cɛ dee luäŋ bi̱i̱ bä la̱t. Min cɛ bi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri dee mi luäŋ ɛ yɛ yäŋ ya ka̱m yɛ cɛ dee luäŋ. Bä la̱t yɛ. Kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri wä yäŋ kui̱ cäŋ kua̱c thop ɛn bi̱i̱ dee yɛn ɛ ka̱m ram mi bi yɛ wä luäŋ. Cia dee ka̱m ram mi ci yɛ dee wä luäŋ. Kɛ yɛn go̱o̱r yɛn ram mi dee lät. Ɛn cä lät cia nyin kä nɛn cä lät. Kä bä lät bä wä nhiam. Lakin ram mi kä mi dee ka̱m gua̱a̱mɛ dee ram mi dee yɛ wä lät ikä. Ɣän ɛ tëë gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti mi̱th. Ti la muɔ̱ɔ̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö lɛt kɛ kä man nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Ɛ tɛ̈ rat dädiɛn kuɔ tëëkɛ gɔaa ɛn täämɛ kɛ kui̱ man nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Tekɛ thi̱n. Cä gua̱a̱th thukdan cä kɛ dee luäŋ. Cä kɛ dee luäŋ, cä kɛ kɛl mi dee luäŋ thi̱n. Ala rɛy yɛ. Kɛ ɣöö yan ɛ kuɔth ɛ rɛɛ col kä cärɛ mi liŋ ɛ jɛ. Jiök ni ɛ gua̱a̱th thu cu rɔɔdu naŋ thi̱n. Nɛmɛ ciɛ mi dee luäŋ. Bi̱i̱ mɛ ciɛ bi̱i̱ mi dee luäŋ ɛ ji̱n. Ɛn kɛ ɣöö ɛn ŋa̱c mi ci dee luäŋ ɛ gua̱a̱th thu. Cärɛ go̱rɛ ban ɣöö mi ban wä ruac kɛ ti cakɛ kɛ ɣöö ji̱n a ji̱ ram mi gua̱a̱th thu. Cärɛ go̱rɛ ɛ rat dädiɛn a bëë ram mi dee nɛ ruac jiäk. Kä mi wi̱i̱ a go̱o̱ri ba ruac jiäk ɛ bä nhɔk bä bä tin kɔn i̱ ci ti ka̱n ma liŋ a nuɔ̱ɔ̱ri tɔ. Bäkɛ lat tin dee thɔɔl bi̱i̱, tin dee thɔɔl bi̱i̱ raa leel gua̱a̱thu. Bäkɛ lat nuɔ̱ɔ̱ri mi ɣöö ciɛ ji̱ ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri ruac cikɛ dee luäŋ ruec. A jɛ ruac ɛmɔ. Kanɛ ni ŋa̱c ci i̱ ɣöö ji̱n serious mi wac ɣöö ŋa̱c i̱ ji̱n serious. A cupi puɔ̱nydɛ. Bi jɔwdä bi ɛ liŋ gua̱a̱thu. Ɛ jɛ. A kui̱c ɛ bä ɛn latdä ni ruac ɛmɛ kɛ kui̱ rɛɛt col nɛy ti naath. A ciɛn ɛ thilɛ mi di̱i̱t mi latdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r raan mi latdä baŋ, latdä baŋ la gɔaa ni ɣöö ba na jiök ram ɛmɛ latdä ni baŋ. Rɛɛt col ciɛ wut mi dee rɔɔdɛ jiɛc thilɛ gua̱a̱th kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Thilɛ gua̱a̱th ram mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ lät ram mi la tekɛ gua̱a̱th mi te position. Kɛn diaal thilɛ kɛ gua̱a̱th. Raan lëël ɛ kuäär dɔak dhaatu. Ɛ kuäär dɔak kualɛ kui̱ mi ca woc thi̱n ɣɔn ŋotdɛ kuäär dɔak mi rɔ yor kä kuäär dɔak. Wi̱i̱ wä la ni mashakil kä nyin wä. Lɛli la kɔn la lɛli ka̱n kuäär Bentiu. Kuäär Bentiu mumkin dee kulɛ cop kä tɔ̱tɔ̱ lakin mi ji̱n kuäär dɔak dee ŋuc kulɛ naŋ ni kä tɔ̱tɔ̱. Ɛn jɛ a kui̱ ɛmɔ. La mɛmɛ bä thop cäŋ kɛɛl ci nɛri ci na nyuur ci nɛri gɔw ben bä yu kam kɛ nɛri dee nuɔ̱ɔ̱ri luäk kɛ lätni dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lätni ciɛ mëë cä tok ɛ ca duɔ̱ɔ̱r. Bi ram ɛmɔ ram mi gɔaa mi kɛp ɛ bɔl mi te luaŋ bɛ lɛ bi nyɔk ɛ naŋ nhiam bä lɛ wä mi di̱i̱t bɛ lɛ wä kam rat dee diɛn bä lɛ wä wä nhiam mäni wä ci bi̱i̱dan jɛ duut raan mëë jɛ dee bath. Ko bi̱i̱ jɛ bath ɛ ni. Ko bi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ bath mëëdan bi̱i̱ cɔal i̱ thɛp cɛ bath. Ca kui̱ny ni gua̱a̱r ɛ dhaat. Lakin mëë cä bɛ la̱a̱t, mëë cä bɛ la̱a̱t cɛ ŋɔaŋ ɛ dee jɛn ɛn tëër kä mi, jɛn ɛn tëër kä mi kä mëëdan kuec kɛ ni luɔtdɛ. Mëë cɛ bath, mëë cä bɛ rialikä dee mɛ cä rialikä, cä rialikä cɛ ŋɔaŋ ɛ tëër kɛ jɛ ɛn tɛmɛ lat kɛ ni ɣöö ba ji̱ woc, ji̱ ba ji̱ woc. A jɛ ɛn cä nhɔk ruac ɛmɔ. Cäŋ ɛ wee dee wun mi gɔaa bä kamɛ. Cäŋ ɛ tëë wut mi gɔaa, mi gɔaa, mi wa ŋa̱c wut i̱ cɔal i̱ ŋak. Bɛ nyin, bɛ nuɔ̱ɔ̱ri naŋ nhiam kä bɛ nuɔ̱ɔ̱ri lätdi kä. Ɛn bä kamɛ, bä kamɛ nhiam naath bä in a rɔ rol cä ri mi kamɛ lɔr i̱ thɛɛk. Ɛn jɛ ɛn a wä. Ɛn ɛmɔ, ɛn jɛ ɛn bä päl. Lakin ji̱ rɛɛt col, nyin ka̱a̱cniku. Ti kac i̱ kac i̱ nɛnɛ, i̱ ji̱n nyamɛ ci nɛ, i̱ ci wuni näk, i̱ yɛn ɛ ŋa näk kä tɔ. Gɔaa di li̱w thi̱n di li̱w ni mëë ci ciekdu ji̱ päl. Ni mëë ci ciekdu ji̱ päl ni nya, ni. Ciekdu nya yual yien. Ni mëë ci ji̱ päl nya yual yien, yɛn gɔaa di li̱w thi̱n. Ci dip, ci na dee, ci dip näk duŋ ciek, gɔaa dɔ̱diɛn. Gɔaa ya ciek wä diɛth gaat thi̱n go̱lä bä, yɛn gɔaa di li̱w thi̱n. Ci dee wä näk, thilɛ ram li̱w thi̱n. Ci thok du kulɛ thop ciɛ cäl. Kuɔ mi ci lät kä mänɛ tɛ ciɛ mi gɔaa. Mi ci lät kä mänɛ tɛ ciɛ mi gɔaa. A lar ji̱ gat gua̱a̱. Thilɛ cieŋ mi lɔcɛ tɛth kɛ ji̱. Kuɔ mi ci pa̱a̱l ciɛ mi la pa̱a̱l kɛ wut. Thilɛ cieŋ mi lɔcɛ tɛth kɛ ji̱. Ɛn muɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ wut cɔal i̱ cuɔl wäl. Min cia la̱t ciɛ mi gɔaa. Mi dee yɛn kɛ tɛr kɛ män. Dee yɛn tiek kä ti rɛy nuɔ̱ɔ̱r. A can kiɛ jiök ni yɛn Nuääri forget about that. Kɔ thil ram dɔ̱diɛn mi lat jɛ rɛɛt col ci rɛɛt cia yo̱ ŋa̱c bä. Forget palɛ wi̱dun cuɔth cuarɛ wi̱dun cuɔth duŋ rɛɛt cia rɛɛt cu ŋa̱c ni gɔaa. Ram a bääli jɛ kä ti lat kä ti wanɛ kä ti kɔ̱kiɛni. Ɛn jɛ ɛn cäŋ kɛɛl ɛ wëë te wut mi cuɔ̱ŋ mi wayɛ go̱o̱ri lɔ̱a̱ŋä bä ka̱m jɛ bä la̱r yɛ yɛn Nuääri diaal. Ɛn ɛ tɛmɛ bä la̱r ni ti kɔ̱kiɛni. Ciɛ Nuääri bä lɛ represent anymore bä la̱r ni ti kɔ̱kiɛni kɛ ɣän ta̱a̱ ti kɔ̱kiɛni latdä. And then ba ka̱m ram mi gɔaa ram mi cuɔ̱m. Mi cuɔ̱m mi Nuäär bä mi ciɛ mi bi wä lɛ ni ɛ business. Cɛ bi wä ka̱ŋ ni naakɛ jɛ. Cɛ bi wä lɛ ni movement ni kɛ jɛ. Can kirɛ dee yɛ jiök ɣöö ɣän bä cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱mɔ. A ti kɔ̱kiɛni thilɛ mi di̱i̱t rɔ lɛ lat tin ta̱a̱ŋkiɛn jakä lat already. Gat ɣal mak ba ŋoot ca yiɛn. Mak ba ŋoot ca yiɛn kä mak ba ŋoot cä surprise ɛlɔ̱ŋ ɣöö tëëk Jubɛ. Nɛmɔ ɛ mi bumbum. Ji̱n mi ti wä Jubɛ deri ɛ ŋa̱c Jubɛ ciɛ safe. Ci di kɔn cikɛ da̱a̱ latdi kä ti kä Jubɛ gat Jubɛ ciɛ wec mi gɔaa. A lar yɛ yɛn ɛ rial te kä Jubɛ. You need to be careful. Ɛn I don't believe, cä kulɛ believe ɛ ɣöö min ca käp ni kä Jubɛ. Kɔn wärä bä ŋot kɔn bä ken kɔn ɛ gɔw. Gɔny kɔrɔ dan bä. Gɔny kɔrɔ. Ɛn dee yuan wä yiëk ɛ yia wak riɛl. Bi rɔ wä jiäk ca yi gɔny ɛ ŋak. Bi käp. Kɛ wä dhɔran ɛ dee jɛn ci tuɔɔk thin. We need to be careful. Mak ba ŋot tëëkɛ duer. Wä dee ti kɔn dee lat kä Jubɛ. Kääp rɔ kärɔaadɛ ciɛ kääp raan. Kɛ ɣöö ti kɔn cikɛ dee lat kä Jubɛ mi naan ti la latdɛ cä kɛ dee lat kä Jubɛ mi naan. I don't believe that ti kä Jubɛ. Cä kulɛ bä ŋa̱c mi ca kääp. Cä dee tuɔɔk mi naan ci raan dee tuɔɔk kä Jubɛ. Can ki̱rɛ ca yiɛn cäŋ ni gua̱a̱th ɛ kuec kɛ jɛ. Ɛn media mɛ wä näk ɛn a gar ɛn ca pa̱r wee nɛy ti ŋuan. Kɔn ɛn ruac kä media ti ɛ yɛ la̱r ɛ kɛɛl. Media mɛ wä näk ɛn a ɛn ci kɔn ɛ ŋäc. Ala riɛk de tëë thi̱n already. Riɛk de tëë thi̱n every day. Mi ji̱n ram mi la ruac kä media ŋäc ni ti rɛy riɛkä. Cu rɔɔd bi kui̱c ɣöö ti rɛy riɛkä. Kan kidä ɛn bä cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mɔ. Riɛk Macar la lukdɛ ca cɛ tekɛ, cɛ tekɛ ti ŋuan, cɛ tekɛ ruaacni ŋuan. Banɛ lɛ lim ni min bi tuɔɔk ko̱n dämɛ. Ala tëë cɛ lat i̱ ba ŋu lɛl kä ba ŋu lɛl ca luk ka̱p cuɔ̱ŋ bi Kiir bɛ wä bɛ decision wä naŋ jɛ. Ma ba nyɔk kɛ lat ma ba wä nhök ɣöö ba lukdɛ ba guic ɛn ɛ diaal kiɛ ca bi guic liɛmdɛ ni jɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi la news thith. A jɛ ruac ɛmɔ. A jɛ ruac ɛmɔ. Kiir bɛ ruac ɛ bɛ wä laarɔ. Banɛ jɛ liɛmnɛ jɛ. Liɛmnɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cuanɛ jɛ ni liak bɛ ɔlɔŋ ɣöö cɛ tëë mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk. Liɛmnɛ ni min daanɛ bi Kiir ɛ wä laar. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Kuanɛ liɛp ɛmɔ ɛmɔni ci luk ca wä lat ɛ ɣöö ba lath käl public. Jɔc kɛnɛ diaal kiɛ ba lo̱k bɛ wä tuɔɔk wa mi kä Kiir. Liɛmnɛ jɛ. Kä mi wee wä lo̱k ɛŋu bi tuɔɔk? Bɛ ɛŋu bi tuɔɔk? Ɛl bɛ ba bɛ tekɛ sijin ca bi lɛ luk kiɛ bɛ ruac. Tɔtɔ bɛ kɛnɛ go̱o̱r wä banɛ guic bɔ. Puɔ̱nydɛ mi kanɛ nhɔk. Ɛl bɛ ruac lo̱k mi wee ruac wä lo̱k. Kä dɔ̱ŋ ba jiök kä bi tekɛ sijin. Jɛn ɣɔr kɛ jɛ, ɣɔr kɛ jɛ international community. Ɣɔr kɛ jɛ international community, ɣɔr kɛ jɛ Gan Macar. Yieth ɣɔaar kɛ jɛ kɛn duni ɣöör ram mi ɣɔaar kɛ ji̱ kä ji̱n jɛn a gua̱n tɛɛru. La tëë ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛ ɣöör. La go̱o̱r ɛ ɣöö naŋ jɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth ca ja naŋ kɛ rup rup kɛ ɣöö ni mi ɛ country mi te gua̱ndɛ mi kuäär. Kiir tëë lua̱ŋ derɛ decision mi rɔɔŋ derɛ la̱t. Kuäär jɛ. Dual na bä kɛ ɣöö dee kɛ wä kä mi cia jɛn dɔ̱ŋ derɛ decision mi rɔɔŋ derɛ la̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär wec. Ɛ jɛn ɛ guic yɛn ɛ ciɛlɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi lɛ̈ɛ̈l kɛ ɛlɔ̱ŋ kä ca puc ɛlɔ̱ŋ kä ca lɛl di kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ bä tëëkɛ thilaya dee ɣöö derɛ mi lätdɛ derɛ la̱t ɛ yäŋ ba kulɛ lɛl di derɛ la̱t jɛn ɛ kuäär. Can ki̱t ɛ jɛn naŋ jɛ mäth, naŋ jɛ mäth, naŋ jɛ mäth. Ɛn ɛmɔ kɛn ni jɔɔc liɛm ni jɛ liɛm ni mɔ bi ben tuɔɔk mi ba cu lat mi ba ben nööŋ kä public banɛ yuk guic thi̱n kɔn diaal bä. Mani ɛ kɔn go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ nɛ. Ni ɣän bä go̱o̱rɛ dee nɛn puɔ̱nydɛ la ɣän go̱o̱rɛ dee nɛn luk gan mɛ ca̱r ŋu mi latdɛ. Puɔ̱nydɛ la ɣän yɛ ruac ɛmɔ mi cɛ tuɔɔk. Ɛ documentation ŋän ɛ diaal gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Lakin kuanɛ jɛ lip, kuanɛ jɛ lip ɛn ɣöö nɛnɛ ba nhɔk kiɛ ca bä nhɔk. Ɛn nɔmɔ jɛn ɛn te thi̱n bäth liɛm nɛ ni jɛ. Can nɛ mi thilɛ garar mi banɛ lat ɛ kɔn ɛ tɛ. Ikä ɣöö ci Ethiopia wä nɛnɛ bɛ naŋ bɛ ru thil mi dee ri̱t thi̱n. Kɛ ɣöö ɛnɛ ta̱a̱ ŋɔaani la ka ka̱p kɛ däär. La ka ka̱p kɛ däär a kiakɛn thil mi dee ri̱t thi̱n ɛn ɛmɔ. Ca cɔl kä Ethiopia berɛ bɛ dhil yi̱ wä lakin ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ wee nööŋ ɛ bɛɛrɛ mi latkɛ kɛn ɛ ɣöö wäni kɛn duɔliɛn kɛ ɣöö kɛn te ka Africa Union tëë kä Addis Ababa office. La wëë thi̱n bä ŋäc kɔn ɛ kiir la wëë thi̱n. Ni ca cɔl bɛ naŋ bɛɛr ɣän ka̱n ɛ liŋ. Banɛ jɛ kulɛ nɛn bɔ. Gua̱a̱th dee ka̱m bɛɛr ɛ thi̱n ɣän dee la̱th kä media. Ca bä wä ka̱m ni jɛ jɛ baaŋ ɛnɔnɔ. Bɛɛr ca dee ka̱m ji̱ baaŋ mi ca ji̱ tuk wi̱c. Kɛ ɣöö mi bee bɛɛr ɛ bɛ naŋ kä Africa Union ca lo̱k kä Africa Union. Dee wä ka̱m bɛɛr ɛ kä public nɛn ŋɛ nɛy diaal. Ca bä ka̱m bɛɛr ɛ baaŋ ɛnɔnɔ. Ba ka̱m ɛ kä public. Cuanɛ ni diɛɛr thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ca cɔl bɛ naŋ bɛɛr. Bɛɛrɛ derɛ bɛ naŋ dee ka̱m jɔc. Ciɛ mɛ ka̱m kɛ South Sudan bɛɛrɛ ni ka̱m kɛ jɛ bɛɛrɛ cua rial kä cua mat ɛ gɔaa cua ka̱m kɛ ni kɛ gaan nun ner kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ ɛ jɛn kɛɛliɛn mi dɔ̱diɛn. La ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn bä jɛ lar mia lät kɛn min ci kɛn ɛ nhɔk kä kɔn. Tëë mi ci kɛn ɛ nhɔk kä kɔn ɛlɔ. Kä kɔn ɛ tekä media ti. Nyin ɛ ti ti liɛŋ kɛ mäth kɛɛli ɛ. Pa̱ny ja̱a̱ni kɛn tëë mi ci kɛn ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ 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 kä kɔn. Ɛ kɛn ji̱ media nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ secret. Ɛ kɛn media nuɔ̱ɔ̱ri jɛn thilɛ secret. Kɛn nɔmɔ jɛn ɛ kukɛ lɛ luäk. A jɛn ɛ kukɛ lɛ luäk. Jɛn ɛ kukɛ lɛ lät thi̱n. A kɛn nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ i̱ duɔl kɛn bi kɛn ɛ bɛ lan ni kä media kɔn i̱ yinɛ duɔl i̱ yinɛ tɛnɛ. Ci kɛ lɛl iŋu bi kɛn ɛ nyoth ɛnɔ ba ŋa̱c. Lɛl kɛn iŋu cäŋ ɛ ni ti kui̱ kɔn kɛ bä lat kɛn kɛ. Cäŋ ɛ ni nyinkiɛn bä ti la ka̱th kä kɛ lat kɛn kɛ. Ɛ kɛn ɛ can ki̱dɛ kɔn we are very lucky. Kɛ kɔn very lucky kɛ ɣöö nɛy ti thil secret. Gɔaa ni ɣöö banɛ nyinkiɛn banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö lat kɛ kɛ. Can ki̱dɛ ti la lat kɛ kä media nuɔ̱ɔ̱ri tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ku kɛn kɔn yar kua nyin kɔn yar ɛ kɛn. Cäŋ ɛ danɛ ina kɔn mat kä kui̱ ji̱ käny ɛmɔ. Cu kɛn bɛ raar kɛn diaal ɣöö bä tɛmɛ mi canɛ ku mat dee banɛ wä nyieny kɛ na banɛ na näk. Nɔmɔ läri ni raan lär. Nɔmɔ läri ni raan lär. Mi ci nyin ku la̱t ɛŋu cikɛ lät ɛ määth ɛ cikɛ lät ɛ määth ɛ määth ɛ määth ɛ määth ɛ mäni ci succeed i̱ ɔ di kɛ cu di raan yuɔ pa jaw di raan yuɔ päri kä gaarɛ ɛŋu tuɔɔk kä kɔn. Kä kɔn ji̱ media ti gaarɛ kɔn. Tëëkɛ ti ci ca da̱a̱ lat ba liŋ anɛy diaal kɛ ti dee liŋ anɛy diaal. Tëë ti ci rɔ dee luɔt ti dee liŋ anɛy diaal kä public. Kä ni ɛ ko̱r ɛ tuaar kɔn kä media bä. Ko̱r bä ca ja tuaar kɛ nɔnɔ bä. Ko̱r mi la rial i̱ kä kɛ piny i̱ yo̱ ciɛ lɛl bi raan kä päärä kä. Ko̱r raan ɛmɛ. A ko̱r ŋuk a ko̱r mi lat kɛ ni yɛ kä media, mi lat kɛ ni yɛ kä media, mi lat kɛ ni yɛ kä media dee ku la ko̱r ŋuk. Ni ɛ ɣöö canɛ bi wi̱i̱ la̱r tëëkɛ kɔn ji̱ media ti. Ala media dun yɛn nɛy ni kɔn tin cɔal jiɔ IO ti ruac kɛ jɔw IO go̱o̱r ɣöö bia rɔ rialikä. Yɛn nɛy ti ruac kɛ jɔw IO kɛnɛ jɔw YR yɛn nɛy tɔ̱ rial rɔɔdun kä. Luäk yɛn nɛy ni kɔn information. Yɛn nɛy ruac kɛ jɔw IO kɛ nɛy ruac kɛ jɔw IO yɛn nɛy tɔ̱ lär yɛn ji̱ tɛr lär yɛn kɛ tin lät yɛn kɛ. Yɛn latdä ni nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ tɔ diaal ɛ tɔ at the moment. Kä concentrate kä mashakil ni nuɔ̱ɔ̱ri at the moment. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ rik nuɔ̱ɔ̱ri bɛ liŋ bikɛ liŋ kä mi tëë ti tuɔɔk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mashakil bikɛ liŋ. Wanɛ mɛ. Lakin yɛn ɛ ruac kɛ i̱ ɣöö yɛn ji̱ YR kä kɛ yɛn ji̱ IO lär nyinkun a kɛn i̱ kual juɔc yɛ. Ti lat yɛn kɛ kɛn i̱ juɔc kɛ yɛ amäni ɛ mak ba ŋoot ɛmɛ. Mɛ ca yiɛn a wal ɛmɛ yɛn. Kɛ mak ba ŋoot thil ram mi ŋäcɛ tëë kä Jubɛ. Niɛn wut ɛmɛ ciɛn ɛ ŋäcɛ tëë kä Jubɛ. Cäŋ ɛ ŋa̱c ɛ kä Jubɛ nɛɛn ɛ liɛŋ ɛ kä media kä yɛ. Liɛŋ ɛ kä media IO. Cäŋ ɛ dan ɛ liɛŋ ɛ jɛ mak ba ŋoot tëë kä Jubɛ. Liɛŋ ɛ jɛ kä yɛ. Kɛ ɣän kuɛ gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n la naath ɛ thiec ɛ mak ba ŋoot ɛmɛ jɛn i̱ tëë wen i̱ ba jiö jakä rɛy South Sudan ɛ gua̱a̱mɔ ca lɛrɛ. Cäŋ ɛ raan ɛ liɛŋ ɛ mak ba ŋoot i̱ tëë kä Jubɛ latdɛ ni yɛn ni kä media dun. Ɛ cu ram kɛl ɛ lar ɛ ɣöö gatdan ni mak ba ŋoot ni bumbum mi ruac ni kä Jubɛ. Ruac ɛmɔ mi dee rit ci yɛn ni mak ba ŋoot ɛnɔ. Mi laar yɛn ɛn ɛ gatdan ni mak ba ŋoot ni bum ɛ ruac ni kä Jubɛ. Ci yɛn ni jɛ. Mi tëë gua̱a̱th rɔɔdɛ tɛ̈ a thi̱n kä ŋoot ɛ ba wä lar lär tëë di ci mak ba ŋoot kulɛ tekɛ riɛk. Ɛ kɛn ni yɛn cien yɛ dee bɛl kɛ kɛ. Dee ku tëë di cien yɛ dee bɛl kä tëë lät yɛn kɛ kɛ dueer. Ni mak ba ŋot a yiɛn a walɛ mɛ dundun thɛr amɛ ŋäcɛ tëë kä Jubɛ ŋäc liɛŋɛ jɛ kä media dun. Kuɔn tɛmɛ nɛy la liɛŋ kɛ lɔŋ a kɛn ji̱ ŋa̱t di a kɛn ji̱ a yɛ la̱r nɛy da̱a̱r rɛw ti la liɛŋ kɛ lɔŋ la kɛ rɔ̱diɛn jek information ithin. Nɛmɛ nyan dɔw kɛnɛ dɛn tɔa. Kɛ ɣöö information ɛmɛ cä jek. Ɛ kɛn ɛ rin ɛ kɛn ɛ jek kɛ rɔ̱diɛn information ithin. Yɛn ɛ da̱a̱r rɛw ɛ ti bia information ikun bia kɛ rialikä. Ɛ jɛn kuay ilɛ jiök ɛ mak ba ŋoot kuay ɛ gua̱a̱t ɛ liɛŋä jɛ kä media ni IO. Ɛ jɛn gua̱a̱t liɛŋä jɛ thi̱n. Thuɔ̱k mi thuɔ̱k gua̱a̱t ni ɛ lat kɛ thuɔ̱k. Mëë la ruac ɛ kuay ɛ gua̱a̱t ɛ lɛ naath ɛ thiec ɛ ba jiök ŋa̱c a rɛy South Sudan. Ŋa̱c ni ɣöö tëë kui̱ kööbä ni tɔ̱tɔ̱. Ŋa̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ tëë kui̱ kööbä ni tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣöö tëë ni kä Jubɛ cien ɛ ŋäc. Tɔ̱tɔ̱ bä i̱ kɔn i̱ ci kɔn rɔ dee la̱r ɣöö nɛmɛ jiääk ɛ thi̱n. Gaarɛ banɛ wä nhiam ɛ puc wec gua̱a̱r. Mi lät kɔn ti ciet tɔ̱tɔ̱ kä ci kɔn rɔ da̱a̱ lueek. Lɛ kɔn cɛ ja̱w ni puɔthɛ i̱ yiëth i̱ yiëth cäŋ kui̱ kɔn rɔ la̱r ni duer. Banɛ wee yiëëth gar. Cäŋ ɛ kɔn ɛ kac kɛn ɛ kac ɛ kɔn yiëëth, cäŋ ɛ kac mi a kac pan ca nyɔk kac wärun, ca nyɔk kac pan ŋäcɛ, ca nyɔk kac mɛɛdan. Nyɔk yɛ ro̱o̱n yiëëth gar Nuääri te yɛn di gar ba yɛ luäk di. Can kidɛ kɛn ji̱ kumɛ. Mi ci raan bɛ nhial lɛ kɛ rɔ banɛ päl piny li̱ŋkɛ. Lɛ kɛ rɔ banɛ päl piny li̱ŋkɛ, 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 li̱ŋkɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi latdɛ? Ji̱n dee ɛn ti ɣaŋ ruac ji̱ kɛ kui̱ White Army, please, rial information ni kukä. Ji̱n nyan dɔk ruac ji̱ kɛ kui̱ IO kɛ ɣöö kɛn yɛn ɛ da̱a̱r rɛw ruac kɛ kui̱ kɛ gua̱th ɛ tɔ̱. Rial information ni kun kɛ mi information ni kun kua use. Yuɔthkɛ kɛ against you guys. Yuɔthkɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö dee ɛn ti ɣaŋ ji̱n raan White Army. Nyan dɔk ji̱ raan IO. Yɛn ɛ da̱a̱r rɛw ɛ ti kua advice ni yɛ information ni kun rial ɛ kɛ kɛ kua yɛ arm kɛ kɛ. A jɛ ruac ɛ bä lar yɛ. My advice to you guys. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ɛ diaal ɛ ti, yɛn ban tekɛ mal, a jɛn gua̱a̱r naan ɛ pek ɛ thi̱n. Ala ruac media, tiɛnɛ jɛ, tiɛnɛ ruac media. Media ma, kuɔn a damage. Damage ɛ lätdɛ kä na ciɛ damage, mɛ thiak ji̱ ram mi kui̱c juɔ media, ɛn ti kuɔn a damage, kuɔn a damage. Media ji̱ la li̱w thi̱n. Media mɛ li̱w na thi̱n. Ɛ tueth kɛ raan thi̱n ɛ bɛ li̱w. Nikɛ tueth ɛ tueth bä dhaat ɛ pa̱a̱l lɛ te kɔŋ ɛ tɔ dhaat. Tueth kɛ na thi̱n ɛ tɛmɛ la li̱w i̱ la i̱ tueth thi̱n. Ɛ jɛn ɛ di pɛl pɛl ɛ tɛ ci raan dee mɛ nɛn nyoth ɛ gat, nyoth ɛ ŋutdɛ, nyoth ɛ ŋutdɛ mi ci ɛ nyoth ci dan. Nyinku mi cikɛ nyoth, nyinku ti gɔw mi cikɛ nyoth ɛ media mɛ ci dan. Nɛy ti pɛl pɛl diaal cikɛ nyinkiɛn nyuɔth kä media. Mi bi ruac kä media wanɛ mɛ ilɛ ji̱ nyaŋ mi di̱i̱t. Mi la lat kɛ Bravo Kiss. Ala Kiss Boy. Cɔl rɔ nyaŋ mi di̱i̱t. Bravo Kiss jɛn i̱ nyaŋ mi di̱i̱t. Mi go̱o̱r bi survive kä media mɛ ilɛ ji̱n nyaŋ mi di̱i̱t wuni. Dhol ɛmɔ tiɛt ɛmɔ nyaŋ di̱i̱t ɛ lat ɛmɔ nyaŋ wukɛ ɛn kuɛ luɔtdɛ. Lakin ram mi cɔl rɔɔdɛ nyaŋ mi di̱i̱t. Tëëk mi ŋäcɛ kä rɔɔdɛ, kä rɔɔdɛ ma nyaŋ ɛ jɛ mɔ. Mi bi survive kä media mɛ ilɛ ji̱n nyaŋ mi di̱i̱t. Nɛmɛ thuk ɛ nak ɛ näk ɛ tɛ ci nɛy ti ŋuan li̱w cikɛ thuk ɛ liɛ. Ni nɛy dee la nɛn yɛn kɛ, nɛy dee la nɛn yɛn kɛ, ni mëë tuŋ nɛy media cikɛ te thi̱n tɛmɛ kɛn diaal, te ni nɛy ti tɔt thi̱n. Can kidɛ mi ti kä media mɛ cu wä ɛ panic, i̱ ɛ gua̱a̱ panic kä. A dangerous place, a very dangerous place. Mi kui̱ci luɔtdɛ gua̱a̱ ji̱n ti kä dangerous place. Ëlɛ mi lat ni ti gɔw ti normal thi̱n ɛ jɛn ji̱n safe. Mi lat ni ti gɔw, ti gɔw, ti gɔw, ti gɔw, ti gɔw, ti thil riɛk, ti gɔw nyin ŋɔŋä kɛ nyin ŋukɛ kamädini kɛ ŋuni kɛ ŋuni thil i̱ riɛk. Ji̱ ram ɛmɔ ji̱n free. Ji̱n mi ci cop kä ti te nɛy thi̱n ti ci cop thi̱n. Ŋäcni jɛ ti wi̱i̱ maac ɛlɛ nyɛ cuɔl la mala. Ti wi̱i̱ maac cu yɛ gäi ti wi̱i̱ maac. Mi tëë dun mi gɔaa cu nyuɔth kä media mɛ cäŋ ni ɛn ɛn kɔn raan ɛ kuän bɛ ciek dee wä ni ɣä media. Jälɛ yɛn mal ɛ däk ɛ pɛ̈th kɛ jɛ. Yɛn ɛ ni gɔaa ɣän. Dee yɛ luäk kɛ ti ŋuan ɛ ɣöö ca wi̱i̱ naath ŋaak ɛ ɣöö ba Kiir ja̱a̱ŋ nak ni ja̱a̱ŋ nak ni ja̱a̱ŋ ɛ jɛn ɛ lat kɔn ni jɛ jɛn ɛ ci na ŋaak kä ɣöö tëë ti dee luäk na. Ciɛn tëë ti ŋuan ɛ dee luäk yɛ. Lakin ca wi̱i̱ naath ŋaak ɛ Kiir. Kiir ɛmɛ kɛnɛ ja̱ŋ banɛ lat ni ja̱ŋ ni ciaŋ i̱ jɛn ɛ banɛ liŋ i̱ banɛ ja̱ŋ näk, banɛ ja̱ŋ näk i̱ jɛn ɛ banɛ lat ni ciaŋ thilɛ mi dɔ̱diɛn i̱ nyin tëëkɛ dan yan ɛ kɛ pa̱r wëë i̱ banɛ ja̱ŋ näk cɛ nyin kɔn diaal yuk gäk. Puɔ̱nydɛ media mɛ te ji̱ Illuminati thi̱n. Ji̱ Illuminati tekɛ thi̱n. Mi tëë duundu mi gɔaa cuɔ nyuɔth kä media. Please. Mi tëë duundu mi gɔaa cuɔ nyuɔth kä media. Liak ni rɔɔdu dɔ̱ŋ cä nɛmɛ jäk inɛ. Wala ciɛ bä wä te ji̱ kɛ zaman. Wi̱cɛ luuth kɛ gua̱a̱th tɔt, gua̱a̱th tɔt biɛ wä luuth ni ɛn tɛmɛ. Alanɛ mɛ jɛn. Mi cɔal i̱ media kɛn kɔn ani liŋ agɔaa. Kɛn kɔn ani liŋ agɔaa. Agɔaa mi jiäŋ ni jɛn kä ti diaal jiäŋ ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɔn ɛn ni mɛ guic ɛn ŋuɔ̱n ɛ.